Ӏайшата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد». Цхьа вай динехь керла цхьа хӀума юкъадоккхахь, вай динехь а доцуш, и пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина я де аьлла а доцуш долу хӀума цо дохь, «فهو رد», аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза АллахӀо вукхатухур йолуш ю Ӏамал. ХӀора Ӏамал АллахӀана тӀеоьцуш ю дика Ӏамал. Амма иштта долу Ӏамал АллахӀо вукхатухур ю аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Яра имам Бухарис, имам Муслима а дийцина. Цундела вай дин кхоччуш дузийна ду АллахӀо. АллахӀо Къуръан чохь аьлла: «اليوم أكملت لكم دينكم». Тахана ша шун дин дуззийна боху АллахӀо. Дуззийна дӀахӀоттийна ду вай дин. «وأتممت عليكم نعمتي». Шен ниӀмат кхачийна ша шуна дӀа боху АллахӀо. «ورضيت لكم الإسلام دينا». Оцу ислам дин ша шуна реза а хилла шуна боху. То есть тӀетоха а, тӀера даккха а дезаш дац вай дин цхьа а хӀума. Вай динахь дерриг хӀума кхоччуш хьадеана ду, кхоччуш охьадиллина ду. ТӀаккха дуккха суннаташ ду вайн, вай дитина. ТӀаккха вай иштта дерриг хӀума дита а дуьтий, цхьаммо элар, цхьаммо бохар бохуш, хӀума хьаоьций Ӏибадат дан доладо вай цу хӀуманца. ХӀора Ӏибадат шен бух болуш хила дезаш ду. И пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила дезаш ду, я дина хила дезаш ду, я АллахӀу Ӏазза ва Жалла Къуръан чохь хьахийна хила дезаш ду вайна. Дика Ӏамал вайга яйтархьама хьахош ма ду иза АллахӀо. Вайга дика хӀума дайтархьама дуьйцуш ду и пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. А вай иштта а ца дош, цхьанне хетар дан долийча, цхьанне иштта хазахета, вукхунна вуьшта хазахета. Вукхунна и Ӏибадат дика хета, вукхунна важа Ӏибадат дика хета, тӀаккха уже разногласие йолу вай бусалба нахана юкъахь. Вай деррига бух тӀедерза деза, основа тӀедерза деза, иза Къуръан а, суннат ду. АллахӀо аьлла, цуьнан пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна аша иштта а ца дош, аша шайгара хӀуманаш леладо дуьйлалахь, «فهو رد» боху, иза вукхахетар ю шуна боху. АллахӀана тӀеоьцучу Ӏамал вукхайогӀур ю боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.